Полған на кізінің чуртас чолы пасха. Тӧӧй хылыхтығ кізі тоғазып хоон хонза, чуртастары даа иптіг, амыр парча. Анзын кӧріп, хада хонған кізінің чуртаста кӧп ниме полча тіп санирға чарир. Асхыс аймағындағы Ис Пилтір аалда Иптышевтер сӧбірезін прайзы пілче, улуғлапча. Валентина Егоровна паза Анатолий Николаевич постарының пик хонығынаң аалдағы кӧп кізее кӧзідім полчалар. Олар хада 48 чыл чуртап парирлар. Валентина Егоровна Ис Пилтір аалда тӧреен кізі, че улуғлары сағам чох пол парған Игір Кӧл аалдаң хаҷанох, ааллар піріктірер алнындох, пеер кӧзібістірлер. Анатолий Николаевичтің сӧбірезі ол ӱс классха сыхханда Ис аалдаң пеер килібістір. Абамның іҷезі чох, таа нименең полтырлар, килтірлер олар. Ол тігі, хаҷан тапча, Лугсаро пилтірінең. Ары чох, хайдағ аал полды чыхханда. Хойлығ. Чох, Хойлығ полтың ары. Ой, пилтірі. Чох, ары кізілер чыыпчалар че. Ол саринда прай ааллар полған, я? Я, ол тағ тӱзінде прай ааллар полтыр. Анда ниме, улуғ нимес ааллар полған. Ам ол анда ниме, ол тағ хоостыра прай сӧӧктер анда. Пу Директор аалы полған олох хайда-да, я, чох. Сарой пилтірінде, иҷем анда чуртаптыр ох, Сарой пилтірінде. А, ниме дее чуртап, Хамғазында. Хамғазы, ну. Ну. Хайдағ чапсых аттар полған, я, пістің аалларда. Ол прай татар ат, нимелері, ааллар. Анда, может, прай кӧп тура полбаан, наверное. Анда сӧӧктерлер. А суғ полған ма анда пірее чирде чағын? Но, а ол тағ хоостыра ары парзаң, прай ниме сас полған анда. Ана пу совхоз тузында прай аны, ниме, хурғат тусханнар, каналлар хазып тусханнар прай. Аның ол прай болото мет парған. Олар чох чағында кӧл турҷаң, ол чазы юртахтары, хастары полҷаң тіпчең тусханнар чағында. Ещё анда ол пір холы чағында кем, Топоев Кирилл чох чағында тағдаң суғ ахчаң тіпче чағыннар. А мында нимелер чоғыл пірдее. А чон суғ чох чирде чурт салынмас. Ну, прай чуртты суғ азына салча. Пу сомда Николай Иптышев, Анатолий Николаевичтің пабазы. Ол чиитке кӧріп партыр, аның соонаң іҷезі Иптышевтерге ӧк ирге парыбыстыр. Ӧӧ пабазына Анатолий Николаевич хомзынминча. Пос палазы чіли ӧскірген осхас, че ӱгренерге киліспеен. Ол туста аалда тоғыс толдыра полҷаң, іди Анатолий Иптышев чуртазы тооза тракторист полып тоғын салған. Чуртазым прай тракторнаң тоғын салғам. 40 чыл азыра. Пенсия сыхханҷа тракторнаң тоғын. Прай хыраларда пілче поларзар. Но, тың мында прай хыраларда пу. Ханҷа тоғынғабыс. Ханҷа чон тоғынған анда. Там ол даа чон халбин пари тоғынған чон. Мин хада тоғынғаннар мында пірее ікі-ӱс ле кізі халды. Пазағы прай парғлабысханнар. Иптышевтер ирепчізі чахсы тустар кӧргеннер. Совет ӱлгӱзінің иң пик тузында чон кӱстеніп, позын айабин тоғынған, андағох парыс кӧрҷең. Пістің мында пекарня полҷаң, а кукуруза халазын кӧргем, а оны ады хастыр. Анда тоже немецтер, мына орыстар тоғынғаннар, мағат халасчаңнар, чоон форма полған. А ол пекарня даа чоғыл. Прай сайых парған. Кізілер полза ал парча, соонаң ол пір кізі алған, сайап сатыбысхан прай. Ам ниме халбады. Ханҷа чон, тибір чол чон тоғынған, нефтебаза полған. Арахтаң ох кӧрінҷеңнер. Но, аны шо пеер ағас тасчаңнар тайғадаң, анаң мында вагонға пустыҷаңнар. Ам ол нимелер чоғыл пірдее. Чуртас хайнаан, я. Анда чуртаан. Чоннар читпеҷең тоғынарға, ам чииттер, наоборот, тоғыс чоохтап чӧріліпчелер. Кӧп ниме полған. Пу прай мының тігі Ворошиловха кире прай поливной хыралар, суғлаҷаң хыралар полған. Ам пістің пір фермер мында ниме итче, ол кӧмес тусталтар чыхты, толкызы сыхпин, суғлабинча, а прай канавалар пар прай. Мының алнында, Часхы алнында прай суғлап алҷаңнар, анаң на тартчаңнар. Анаң чайға даа шобырға даа суғлап салҷаңнар. И всё. Тамах мағат сыхчаң, кукуруза мағат сыхчаң. Ол времяда ноға-да чылығ полҷаң. И кукурузалар матап ӧсчең. Сад полған пістің, мағат сад. Піс кічігде. Ол садтаң позы прай ниме парды. Ноға-да хайраллабааннар ниме, совхоз. Пастап хайраллааннар, соонаң кирексібинчеткеннер. Тар иргі марғаннар ол. Кічіг сад полған анда, тағзар арах. Анда чиит ағастар одыртхан. Ноға-да хыйа алғылабысханнар, ол ниме, ранеткаларны прай кислебіскеннер. Хыра идерге. А ол хырада саңай ла хайа. Ниме дее чахсы сыхпаҷаң. А вот садты хыйа алдырыбысхан агроном. Чоон ранеткалар полҷаң, чалдоннар, пис хырлығ хызыл яблокалар, ранеткалар полған. Сарығ ранеткалар. Анаң аны машина грузтап, хайтар Минусинсксер апарҷаңнар. Сдавать полҷаңнар. Хызыларағаш тигір. Совхоз районның прай, мына анда каждый совхоз позына чалах салҷаңнар, анаң ниме. Пістерде мында чалах мағат сыхча тіп, ол райондағы кем чалах салча, прай пеер алып килгеннер. 240 гектар салча чалах. Анаң студенттер прай пеер килчең, ағылчаңнар. Тігі общежитие, лагерь полған. Харчағанҷа ол чалахты теерҷең, хасчаң полғабыс. Комбайннар, холдаң прай, прай район мында чыылысчаң, ол тігі ол Рудник Тӧӧйдең, Пискамжадаң, Палыксанаң, прай мында хасчаңнар. А Ис аалда андағ хара чир полған ма? Полған полбас па? Алай тойлығ арах полған анда. Алтында, алтында, ӱстӱнде ниме. А той сыхты чӧ. Хайди, агрономнар тіпче, пістің хайди суглинистый вообще тіпчелер. Аннаңар тамах мағат сыхчаң. Салар арах, анда сыхпин, сыхпаҷаң ол пилтір ниме. Да. Андар хуруғ чирлер. Пеер майданда саңай ла той, тойлығ хыра. Піс школада ӱгренчеткенде линия хыринда интернат полған. Тігзер пансион, анда ол районный полған пансион. Анда пала толдыра ӱгренчең. Спорттаң Асхыс районда пеер место алҷаңнар пу. Пансионның алнында олар, мының алнында телевизор чох полған, палалар прай пуста полҷаңнар. Хоккей, футбол, я? Хоккей, я. Футбол полған. Школа матап сайланҷаң. Тігі крайға кире парҷаңнар. Ам олар, ам школа андағ нимелер чоғыл ам. Спорт инвентарьлар прай палаларның постарының полҷаң. Пирбеҷеңнер. Школада марсонаң пир сыхханнар иссе. Паза мағат полар. Волейболдаң матап итчеңнер. Пістің че мында аал аразында піс постарыбыс пӱдіріп алчабыс. Футбольный площадка, волейбольный, улуғлар кизін ойнаҷаңза. Ам чоғыл пістің андағ нимелер. Ноға-да чииттер постары мартып итпинчелер. Ис пилтірі аалға толдыра чуртаан чон ырахха постарының тӱзімнің тоғызынаң сабланғаннар. Кем пістің сабланған? Топоев Реза Петрович, кукурузовод полҷаң, кукуруза ӧскірҷең, ол даа газетте сых парҷаң. Аның карточка, минің чистем полған ол. Аның карточка пар, ниме, Хрущев мағаа даа карточка суурынғаннар. Кукуруза ӧскірдің. Я, ол Хрущев тузында кукуруза мағаа салынған за. Ол шо магазинде сыхчаң, ниме, кукуруза уны чалыс итчең, сарығ мындағ ун полҷаң. Халас итчеңнер аның. Пістің чон ноға даа ӱгрет полбаан бит ағаа. Ноға даа ӱгрет полбаан. Немецтер орыстарнаң хада чуртаан хакас чоны христиан киртінізіне табырах тартыл сыххан. Минің абамның іҷезі чоон образ полған. Ӧзігі 1 метр, наверное. Піс абам ӱреен соонда ол кирҷең пісті матап Худайға меттір. Иртен турзох, пазыр тіпче. Азыранғышса тоже, азырамазаң тоже надо пазырға. Анаң школа парғанда, 55 чылда. Минің мында крест полған. А ол времяда, ну, анда закон, Худайға киртіндірбеҷеңнер ол. Мин ол крезімні учительлер пілбеҷеңнер. Кирҷем хатап ох палғап пирче. Стол азыранча, всё. Надо пазыр паларға, анаң азыранарға. Крестос ӱрлеҷеңе чӧрҷеңнер тегі нимезер. Аны хандыра ойнапча, линияҷа парҷаңнар, хона андар образтар, чоон образтар, прайзы, и молитва хығырыбыстар килчелер. Анда Худай тӱскен тіп анда чӧрҷеңнер, пазырға. Я, я, тар. Я, Пичіғол хыриндағы Худай тӱскен орында нинҷе чон полғанын кем санап полар. Полған на тӧлде Худай сағынчатхан кізі илееде полҷаң. Чағынғы чирлердең ле нимес, ырах чирлердең пу орынзар Худай ӧрлеен кӱн кил парары пик кибірге айлан парған. Ол чозах ам даа тасталбинча. Олох туста пістің чон позының кибірлерін хаҷан даа тастабаан. Чарба итчеңнер, талған итчеңнер. Айран ачытчаңнар. Айран ачытчаңнар. Иҷем всегда айран ачытчаң. Анаң абым конюх полған, хазахтарбаң, пірсі немец, пірсі хазах килчеңнер. Ну давай, Евдокия, где талкан-то, айран? Аны ізбеҷілер, тоспаҷылар, парыпчалар, спасибо, спасибо. Кӱн тооза чӧрҷеңнер? Я. Ол талған тосханның негізінде. Иди удаа килчеңнер иҷемзер, талғаннаң айран ізерге. Хой соғыстылар. Прай нимені иҷем илмет парҷаң. Пар, ӧкпе, ит, нимені прай кӧместең песке тастаҷаң. Анаң суранҷаң. Потха отха азыраҷаң. Вот андағ нимелер имет чох, ол сразу отха тастаҷаң. Оттаң суранҷаң палалар. Ну, иҷем тіҷең, ниме, отха име тастапча, тағлар-суғлар прай талаан пирзін малларын, палаларын хайраллирға, иди суранҷаңнар. Андағ даа тағлар-суғлар ол кӱстіг ниме полар, я? Ам даа пістіңнер пірдеезі піс тастабинчалар. Иштен азыраса, ипчем, от азырирға надо тіпче. Ам палалар пілбес, ам піс мес парза хайди. Ниме че ол кӧрче полбастар ба, пістер аны, пісті ӱгретпеен, піс тоже оларды кӧре-кӧре олардың нелерін, кибірлерін ниме чепс. А хамнар полған ба сірернің пу арада? Полған хам Варвара. Чулак шо. Чулак апчах полған. Хамнаҷаңнар. Ну, ол Варвараға Ну, кізі киртінче, наверное. Искизіре иҷемнің хонҷых чуртаан Лиза. Ол всегда хамнатчаң, анаң чахсы пол парҷаң, ағаа больница кирек чох полған ноға-да. Всегда хамнатчаң полған. Хайдағ чылларда чуртаан ол, хам Варвара? 60 чылларда. Ну, 70 азыра чылларда, наверное, ӱреен полар ол. Чалғызаан чуртаан ӱрекен. Ну, харындазы хости чуртаан. Тӧрт сапчаң ол. Чулах тоже. Апам хамнатчаң ох ол Варвараға. Там хамнар чоғыл ам. Ол ротаң сыхчадаң, хайди сыхча. Ис чирінде ааллар уғаа чағын турчалар. Нинҷе аал тізең чох пол парған. Мындағы улус хаҷанох туғанназып пірге чуртаан чон. Но, ниме, сарығлар алнынза парыбысчаң, абым аттаң турча ла, аның артын айланып килчең. А мағаа даа чит полбинчабыс. Ну, туғаннар анда полған, олар ам чоғыллар анда. Анда тур даа халбааннар, кізі дее халбааннар. Анда ікі ле тур халған, кажется. Загатаев Вадим анда. Пірсі Вадимнің чистезі полған. Ол ікӧлеңні. Улуғ ох аал полған бит ол. Улуғ аал. Мин полбаам анда, но, ниме, кемні, Степан Загатаевты чыырға парғанда кӧргем, нинҷе-де ле тура полған ол времяда. Чох, мының алнында че. Мының алнында даа полған полар. Но олар чох тіпче анда, клуб, школа полтыр анда, шо. Абымның чистезі анда чуртаптыр, аннаңар олар анда чӧрҷеңнер аалда. Аттығ. Пір-ікі ле пар килҷеңнер аттығ. Ис чирінде тимір чол пӱдір салғаннаң аалдағыларның парыс идер уламох чахсы оңдайлар пол парған. Пістің чон садығ идерге кӧнік сыххан. Мының алнында сосха палалары садығға чӧрчеп, саба сазар. Ам ол. Ам ол кибірлер прай тастал парды. Амды техника мағат, машина чӧрчелер. Ол времяда ол тимір чолда ханҷа чон тоғынҷаң. Анда даа вагоннар кӧп полған, и багаж чӧрҷең, ол сосха палаларын андары кирлеп алҷаңнар багажсар. Мындағы чон андары садығға ма тіп чӧрген полар? Чӧргеннер. Особенно сосха палазы садып. Тӱк. А тӱк прай ниме алҷаңнар, я? Алҷаңнар. Ам тикчерге ле парча тӱк. Алчалар ниик пазынаң. Мына алнында камвольно-суконный комбинат полған. Олар алҷаңнар, ну. Ну, совхозтың тӱгі прайын даа парҷаң бит. Ханҷа пістің ле мында Ис пилтірінде 11 аттары полҷаң. Совхозта 30 аттары полған, 31 бе. Палаларды ниик туста азахха турғызарға маңнанғазар? Ну, кічии ӱгренерге хынмаан. Ну, ӱгрен чадып тастабысхан, ам так чӧрче, анда-мында тоғынарға. Пасхаларын? А улии ӱгренген, а тігінізі тимір чолда Красноярскіде тоғынча. Мағынча? Пірсі хыс Новокузнецкте, ол как парған, анда так и чуртапча, стройкада тоғынча. Поступать поларға парған. Орай пар. Салған, анаң паза стройкада кірібіскен, так тоғынмас. Палаларын чон аразына кир салған ирепчі амды постарына чуртапчалар. Сынында ам даа пала-пархаларына полызарға килісче. Аның ӱчӱн иб аразындағы мал-хусты ам даа тутчалар. Кӱс парда, ноо ниме хол салып одыр, санапчалар Валентина Егоровна паза Анатолий Николаевич. Че аалда даа мал тударға сидіктең сидік ле полып одырча. Аалдағы чон ноо ниме тудып халды, малларға? А паза ноо ниме? Мал тутпаза, чуртас чоғыл. Мал хадарҷаң чирлер пар ба аның? Халбин дее пар. Кізілер алғалы полған. Сидік. Та пістің чон арғаа сӱрген парған. Аал мал хадарҷаң даа кізі таппинчалар. А хадарарға кізі можно хадарарға, тігі тастап кизер место пар хадарҷаң. Мының алнында прайзын даа тастап кизер хадарҷаңнар. Чыл ибіре. Там хадарарға, хадарбинчалар. Чон хой тутпинча, асхынҷах тутча. Чон малға айланчалар ба, хой тутпин? Алай мал тутчаң оңдай халбин парча ба? Асхынах тутчалар мал. Пірее-пірее ле кізі онынҷа тутча. Ниме зе, покостар ам, кізілер алғлап алғаннар ам. Хадарарға пирбинчелер. Сапчаң даа место хал чоғыл. Сілернің мында палыхчылар кӧп полар. Суғлар толдыра. Ам чииттер чӧрчелер пірееде. Асхынҷах палых чоғыл ам мының алнындағы. Мының алнында палыхты хаптаң тутчаңнар. Ам чоғыл. Ам чоғыл андағ палых. Пу ГЭС пӱдірібіскеннең таң пеер палых ит полбинча таң ол ГЭС-тең. Ағас узурысханнаң палғалыстырчалар. Суғлар. А суғ совсем сит парған. Мының алнында пу тартыпча прай. Ағас индірҷеңнер. Тартып улуғ полҷаң. Піс кічігде пірееде таа чирде ағастар хыстыл парча, анаң сыхчалар. Аны ағас ӱстӱнҷе тастап кизер парыпчаң полғабыс. Ам совсем тайзах. Ну, пу тайғалар прай узурысхан, аны ӱчӱн тіпчелер улуғлар, пілбинчем. Пуларда. Ам сірер нинҷе чыл хада чуртап салдар? 48. 69 чылдаң сығара. Ам палалар ла сахтап одырчазар? Я. Пӱӱн піс сірерні Ис Пилтір аалда чурттығ Иптышевтер сӧбірезінең таныстырдыбыс. Че піс ам даа оларнаң тоғазарбыс. Ис Пилтір аалның танығлығ чирлері тіп кӧзідігде аал чуртағҷылары илееде хынығ ниме чоохтирлар. Иртірбин кӧріңер пістің кӧзідіглерні.